Lemaknyo, nikmatnyo. Wih lah, ngopi dapat duit pulo, rezeki anak soleha nian ye. Bos, Nyonya. Dari tadi, Papi, ruponyo si Maria ini di sini. Lauk dak katek, gulo abis, kopi katek, gawe kau ini di sini ngopi megang duit banyak. Hah. Gajian belum. Hah. Lah megang duit banyak. Duit dari mano ini? Jangan-jangan duit nyonya kau ambek. Karno duit nyonya itu 3,5 M kurang. Ya kurang sama inilah. Nah, Bos, duit aku nian, Bos, sumpah, Bos, Nyonya. Bener-bener duit aku nian. Duit dari mano kalau duit Maria nian ini? Oh, aku menang undian Torabika Moka kemarin, Bos. Hah? Iyo, yang menang Torabika yang bulan lalu yang suruh kami kirim itu? Iya, Bos. Jangan-jangan ini yang kemarin KTP kau galo, Maria? Ah, dia beli Bos. Yang sumpah, yang Nyonya enjuk, Bos enjuk itu kukirim galo, aku jugo ngirim, dan yang betul duit aku. Nama aku yang betul, alamat. Kau ini. Jadi ini dapat dari Torabika? Iya, iya bener, Bos. Nama aku yang betul, Bos. Betul, Bos. Maria, jadi ini kau yang menang? Iya, Bos. Cak mano caronyo, Maria, biar dapat duit cak ini, Maria? Tenang bae, Bos, Nyonya. Hah? Sekarang ada undian baru. Hah? Undian bungkus Torabika. Sekarang berlaku bukan di Palembang be, tapi ke wilayah Sumsel yang lainnyo. Jadi, warga kito doson Mak De, Gede, Om Baik, Akas, Cak Melo. Caronyo samo be cak kemarin. Produk undian bungkus Torabika berlaku untuk semua warga Sumatera Selatan. Nah, syaratnyo kirim amplop berisi limo bungkus kopi Torabika. Yang duo raso Toramoka, yang tigonyo raso lain. Boleh. Terus sertake fotokopi kartu identitas yang masih berlaku. Cantumke jugo nomor HP-nyo yang bakal pacak dihubungi. Masukke ke Dropbox yang ado di Studio 2 Pal TV, Rukan PS Mall. Biso jugo dibawa langsung pada saat syuting program Ngeradak Kampung Torabika. Setiap minggu bakal diundi untuk mendapatkan enam ikok wong pemenang yang bakal mendapatkan duit tunai 250.000, dan di akhir bulan akan diundi grand prize satu unit sepeda motor. Kalau motor embek lah kamu, yang penting kito duit tu, Bek. Iyo, aku motor, aku motor. Mana kopi, kopi, kopi. Ini, Bos, kopi, Bos. Toramoka, Bos. Yang baru ya? Yang baru ya? Toramoka, kopi susu coklat ya? Itu, itu. Bekas aku, Bos. Hah? Bekas aku. Sikat gigi dak? Iyo sih. Hah? Ya. Lemak nian kopinyo ni, cacam-cacam, nikmat. Dapat duit. Lah lemak, dapat duit pulo. Eh, Maria, begancang ke pasar, beli Toramoka banyak-banyak. Ya. Ini duitnyo, ye. Itu ya. Ye, belike ye. KTP. KTP kagek mbek, ye. Iya, yang lain, Bos, duit aku. Hah? Duit aku. Taruh samo nyonya, kagek abis. Iyo. Dak boleh banyak-banyak, ye. Iyo, beli ini dulu. Ye, ye. Sekalian, jangan lupa KTP, ye. Kalau dapat rezeki, kito belike lagi. Ye. Bawa. Iya. Ye, sudah sekalian lah. Kopinyo kagek bungkus, embek lah kagek pasang lagi. Ye, ye, ye. Ye. Terus. Ye, ayo, baik. Bos.